d'ar rederien, gourc'hemennoù d'ar familh Le Gars, deus prenet ar c'hiloenn Saludor tudoù! Ba, tud Konk-Kerne, re yaouank, kemerit ar vastez mar plij ganeoc'h. D'ar TV Bro Kemperle e vo lakaet el linenn ivez. Setu ar c'houblad merc'hed o redek sames ha treuzwisket ouzhpenn, ha kasketenn ar redadeg mar plij ganeoc'h, hag ur t-shirt collector redadeg 2014. Ha skol Diwan, pelec'h skol Diwan? Tregont e-barzh ar c'hamion. Salut deoc'h, merci bras Kenavo, Troufili. Te zo deus Bro-Dreger Deus pelec'h emañ-te? Bon, bah matre. Alors, Envel a zo atao ganeomp. Bruno evit tiker. Ha vous zo tud a zo amañ ivez Konk-Kerne. Yes! Mat a jeu, Caroline? Neuze ar gevredigezh n'on ket da gevredigezh. Oh, c'est mignonnette. Ar brezhoneg Kerne peogwir eo liv Kerne gant ar brezhoneg. Daoust d'an eur a Evit ti-kêr Banaleg. Neuze c'hwi zo amañ evit an dekvet redadeg, ur deiz-ha-bloaz eo. Hag e vo ret d'ur mont betek c'hwi a ret ur c'hilometr ganeomp pe muioc'h? Ha setu ur skipailh a vo zo skolaerien ivez! Gwirion? N'eus ket goulennet gantañ? Ah bon? Goût a ra brezhoneg? Pourquoi, pourquoi tu as appelé ta fille Angèle? Parce que mon arrière-grand-mère s'appelle Angèle. Te zo anvet Angèle peogwir e oa da vamm-gozh a oa Angèle Eran. Ez zo ganet Ah, ganet eo amañ! Redet e lec'h oa ganet, soñj 'peus? Redek, redek lec'h mor ganet. Ah, peger goût a rit, composet oa bet ur sonenn gant, gant Guy Pincet, ha barzh ar sonenn emañ, me zo redek o redek e lec'h mont ganet.